Hui. Aloha kākou e nā hoa i kipa mai i kēia wahi panela nei, a kēia hālāwai nei. A aia nō mākou ʻekolu no ka manawa paha a e um, heahea a aloha aku iā ʻoukou a pau nā nā kānaka i kipa mai i kēia wahi hālāwai. ʻO wau ʻo Kēhau Peʻa a me aʻu ʻo uh, Kaipolani Kim, nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. Uh, aia pū me māua ʻo Kaipolani uh, ʻEleu. um, Denning. Um, makemake e um, hōʻike aku ka pīhoihoi e komo i kēia makahiki uh, ma ka puke hemolele kapa ʻia ʻo uh, Nā Bereta a me Nā Kauoha. Uh, ʻo ia nō he mau hōʻike ʻana e pili ana ka uh, ka ʻekalesia ma ka wā i uh, hoʻihoʻi hou ʻia mai uh, ma o ka lima a Iosepa Kamika a me nā um, poʻe hou aku e um, komo ana uh, i kēia hanana nui, yeah? Uh, no laila, makemake e mahalo aku ka hoʻolohe ʻana mai kēia hālāwai nei uh, me ka manaʻo e um, komo ka ʻUhane Hemolele i loko o kēia hālāwai me ka um, hōʻike ʻoiaʻiʻo i nā mea e haʻi mai nei, e kūkā ʻia mai nei kēia lā. Uh, no laila, makemake e kono i ka ʻUhane Hemolele ma o ka pule, um, a laila, naʻu nō e pule. A ma hope o kuʻu pule ʻana, uh, no kākou uh, na Kaipolani e hoʻokele i ka haʻawina. No laila, e pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe i kēia lā nani kamahaʻo ma Hawaiʻi nei a pēlā wale, pēlā wale aku ma ka honua. Mahalo um, kēia wā e hālāwai ana a e kūkā ana e pili ana kēia puke hemolele ʻo Nā Berita me Nā Kauoha ma ka mahele mua a me kekahi moʻolelo a ke kāula Iosepa Kamika. Uh, mahalo nui i kona mau moʻolelo e hōʻike mai ana i loko o kēia puke a e kōkua ana iā mākou pākahi e pili ana ka waiwai o ka nīnau aku iā ʻoe i nā mea ʻoiaʻiʻo. Uh, e uh, kakali ana i kāu pane, uh, e nāu nō e hōʻike mai ana nā mea ʻoiaʻiʻo a pau iā mākou. Uh, aloha nui mākou iā ʻoe ke Akua Mahalo nui nā haʻawina e aʻo ʻia ana i loko o kēia hālāwai nei. Um, e ʻoluʻolu e kau mai ka ʻUhane Hemolele i hiki ke uh, hōʻike ʻoiaʻiʻo nō. Uh, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e nonoi ana iā ʻoe a mahalo pū hoʻi iā ʻoe kekahi ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo ia hoʻi ʻo Iesu Kristo. ʻĀmene. A ʻo ia, no laila, nou ka manawa e Kaipolani. Mahalo. ʻO ia, mahalo. And huikala mai, ʻaʻole wau e hōʻeleu ana iā ʻoe, hōʻeleu ana wau i kaʻu kaikamahine. So, kala mai inā ka ʻōlelo wau ʻeleu, but iā ʻoe e ʻōlelo ana na kaʻu kaikamahine kēlā. Mm. A ʻo ia. No laila, aia kākou um, heluhelu ana mai nā palapala a Iosepa Kamika. Um, and o, um, ka poʻoinoa o kēia, ke poʻoinoa o kēia uh, haʻawina ʻo ia hoʻi, ʻike akula au i kekahi kia mālamalama ma luna pono. Uh, nānā ana i nā paukū uh, mai ka ʻekahi a i ka 20 kūmāono o ka mokuna hoʻokahi o kēia palapala, ʻo ia hoʻi nā palapala a Iosepa Kamika. No laila, kaulana loa kēia moʻolelo. He, ʻo kēia moʻolelo, he, uh, he ma kekahi ʻano, aia, i, aia ma ka mōʻaukala a he, he moʻolelo i kāpili ʻia ma ke kahua o kēia um, ʻekalesia e kū nei i kēia manawa. Nāna nō i kōkua ma ka hoʻāla hou ʻana uh, i ka ʻekalesia like o ka wā um, a Iesū ma ka honua. No laila, Iosepa, he, he ʻōpio wale nō ʻo ia kamaʻāina kākou i kēia moʻolelo kaulana, ʻeā. Uh, he 14 ona makahiki, uh, ua neʻe mai kona ʻohana mai kekahi mokuʻāina a hiki loa i Niu Ioka uh, e ʻimi ai uh, i ke ola pono o ka ʻohana. Ma ia wā, ʻano ʻilihune lākou, 11 lākou a nui ka hana. Nui ka hana e ola ai lākou a nui ka hana ma ka ʻāina e ola ai lākou. No laila, neʻe mai i Niu Ioka e ʻimi ai i ka um, i ko lākou pono. A ma ia wā, ma ke kaiahome, kaiāulu nō hoʻi, nui ka poʻe a he kumuhana hoihoi loa, hele a pīhoihoi ka poʻe uh, no kēia mea o ka hoʻomana. Ua loaʻa ke Kalawina, ka Mekokika, a me ka Bapetite. Uh, and ʻo ia nā hoʻomana nui o ia wā, nā ʻekalesia nui o ia wā. Uh, hele ʻo ia kipa i nā um, hālāwai like ʻole, kana, kona māmā me ʻekolu o ka ʻohana, ʻehā lākou i komo i kekahi ʻano, hoʻohuli lākou i kekahi ʻano hoʻomana ʻekalesia. A hoʻomaka ʻo ia e pīhoihoi, huikau, no ka mea, i loko nō o ke aloha o ka poʻe, um, loaʻa pū kēlā ʻaoʻao hoʻopaʻapaʻa, paio. Um, hoʻokae paha ma kekahi ʻano. A hoʻomaka kēia keiki he 14 ona makahiki, noʻonoʻo a nanalu nui i kēia mau mea a pau, ʻo ka, ʻo ka ʻekalesia hea āna e komo ai, ʻoiai ua komo kona māmā me kekahi o nā, um, nā muli a hope paha i kekahi, inā ua pololei, ʻaʻole kona pāpā i komo, no laila, hoʻomaka e kānalua nui, he aha lā, no laila, A ʻo kā kākou e kālele ai i kēia lā, ʻo ia hoʻi kēia mea o ka inā nō loaʻa ka nīnau, pehea e loaʻa i ka haʻina. No laila, a ma ka paukū ʻewalu inā hiki iā ʻoe ke heluhelu mai i kēlā e Kehau, penei ka noʻonoʻo a Iosepa ma kēia wā, um, ma kēia wā o kona ola. Ma muli o ka nui loa o ka haunaele a me ka paio ʻana ma waena o nā ʻaoʻao hoʻomana like ʻole, ua hiki ʻole kekahi kanaka e ʻike me iaʻu, ka ʻōpiopio a kamaʻāina ʻole hoʻi me kānaka a me nā mea like ʻole, ke hoʻoholo paʻa ʻo wai lā kai pololei a ʻo wai kai hewa. ʻO ia. No laila, penei kona mau manaʻo ma kēlā wā. ʻAno kupaianaha no ka mea, ʻaʻole wau kamaʻāina loa i nā ʻōpio o kēia lā he 14 lā, um, makahiki e noʻonoʻo nui ana penei i kēia manawa, akā, no, nanalu nui kona manaʻo e like me kēia, ke, um, Kōwehi, inā hiki ke heluhelu i ka paukū ʻumi. Aloha kākou e Kōwehi. Aloha kākou. He aha ka mea pono e hana ʻia, ʻo wai lā o kēia mau ʻaoʻao a pau ka i pololei, a i ʻole ua lalau pū anei lākou a pau? Inā ua pololei kekahi o lākou, ʻo ka ʻaoʻao hea lā ia? A pehea lā e maopopo ai au ia mea? Mm -hmm. No laila, nani loa kēia mau uh, nīnau āna i palapala ai ma kāna, no laila, peki iki ana i hope, kupu mai kēia uh, mea o ka ʻike i, i ke Akua a me kāna keiki ʻo Iesū ma ka makahiki 1820, ʻeā? Iā ia he 14 ona makahiki. Eia naʻe, palapala ʻia kēia ma nā palapala a Iosepa Kamika ma ka makahiki 1838. No laila, ʻaneʻane 20 makahiki ma hope mai. A mai, mai kēlā wā a hiki loa i kēia manawa, ua nui ka wā e, I mean, nui kāna hana ma kēlā wā, no laila. Kēia he ʻano palapala i kona mau manaʻo no ka wā i hala, a hoʻomaopopo ana ʻo ia ma kona wā ʻōpio penei ka nīnau, I mean, ʻo wai lā kai pololei, ʻo wai kai hewa? A inā pololei, hewa paha, ʻo ka hoʻomana hea wau e komo ai? A inā lalau ka mea a pau, he aha lā kaʻu e hana ai? A penei nā kāna mau nīnau, a e maha ai kona naʻau, ʻimi ana ʻo ia i ka hāʻina. No laila, ʻoiai he, he, he ʻōpio heluhelu Paipala ʻo ia, heluhelu ʻo ia i kēia mea kaulana a Iakoba mokuna ʻekahi, paukū ʻelima, inā i nele kekahi o ʻoukou i ka naʻauao, e noi aku ʻo ia i ke Akua, i ka mea i hāʻawi lokomaikaʻi mai no nā mea a pau, me ka hōʻino ʻole mai, a e hāʻawi ʻia mai nō ia nona. A ʻike kākou, a kamaʻāina i kēia mea, ʻeā, no laila, ʻo ia nō kāna hana, hoʻoholo ʻo ia, okay, komo ana wau i ka ulu lāʻau a e pule ai. E ʻo kēia, iā ia e, e hele ai i ka ulu lāʻau e pule ai, ʻo ia ka makamua o ka um, pule me ka leo. Eia naʻe, he anakuhi paha, he lauana paha, inā kākou e ʻimi ana i ka hāʻina no kekahi mea, ʻoiai pohihihi kekahi mea, kānalua paha, uh, Pehea e loaʻa ai ka hāʻina iā kākou? Pehea e loaʻa ai ka hāʻina i ka leo pule, ʻo ia hoʻi ka makili o ka noʻonoʻo. A hōʻike ʻia mai ma nā ma kēia mau paukū, pono e haʻahaʻa ka naʻau. Pono e heluhelu a nanalu i nā palapala hemolele a Aia a loaʻa mai paha kekahi ʻano hāʻina e kūpaʻa ana kākou i ka ʻoiaʻiʻo. ʻAʻole ʻae i ke kānalua, a laila maliu aʻe i ka ʻUhane Hemolele me ka manaʻo e komo ana i ka hana e hana ai. ʻAʻohe wā e noho wale ai ʻo ia a kali a ili wale mai kēlā mea ma luna ona. Ua pono e hana, e hana. Kēia mea o ka hoʻohaʻahaʻa i ka naʻau, a heluhelu, a nanalu, kūpaʻa, kēia mau mea a pau he hana. he hana kēlā. A pēlā naʻe ʻo ia i loaʻa ai ka hāʻina o kāna leo pule, ʻaʻole komo i kekahi o ka ʻekalesia o ia wā, a nāna nō e hoʻokele i ka hōʻala hou ʻana i ka ʻekalesia o ka, i like me ka wā a Iesū ma ka honua. A iaʻu, he hōʻailona kēia o ke aloha nui o ke Akua iā kākou kāna poʻe keiki. No laila, he nīnau kēia iā ʻolua, e hōʻike mai i kekahi moʻolelo no ko ke Akua pane ʻana i kāu leo pule ma nā makahiki i hala paha, kekahi mea āu e ʻimi ana i kēia lā, um, a inā hiki ke hōʻike mai kekahi moʻolelo no kou ola, ma kou ola, no ko ke Akua pane ʻana aku i kāu leo pule. Iaʻu, ʻimi wau i nā, hoʻāʻo wau e ʻimi i nā moʻolelo o uh, kēia mau lā ʻānō, ʻaʻole wau um, me ka manaʻo uh, e mau ana kona pane ʻana i kaʻu mau leo pule, yeah. Um, so, i ka pō nei, iaʻu e hele ana i ka hale kūʻai ma mua pono o ka o ke aumoe ma kahi o ka hola 12, ua um, huina iaʻu e, e kūʻai i kekahi mea. A ua pule wau, he moʻolelo nōhie loa, pule wau i ke Akua, e ʻoluʻolu e ke, uh, ke Akua, ʻike wau he uh, you know, lā Sābati ʻāpōpō, makemake wau e hahai pololei iā ʻoe, e kūʻai i kaʻu mau mea ma mua o ka hola 12. No laila, ʻo ia kaʻu i hana ai, e ʻoluʻolu, e kōkua mai iaʻu i ka hoʻi koke ʻana mai i ka hale ma mua pono o ka um, ka hola 12, a ua pane ʻia. No ka mea, ʻike wau i ka uh, ma o nā uh, ipu kukui, he ʻōmaʻomaʻo ka manawa holoʻokoʻa, a ua hōʻea koke wau i koʻu hale. Iaʻu he pane i kaʻu pule, a, a i ka pō nei kēlā, me ka manaʻo um, he hōʻailona iaʻu, nānā ʻia wau, aloha ʻia wau, a, a makemake e um. A, a lohe, lohe ʻia a pane ʻia kuʻu pule nōhie me, me ka manaʻolana. Nui kaʻu makemake e hahai aku iā ʻoe e, e komo ma kuʻu hale i ka wā kūpono e, um, e hoʻomākaukau no ka Lāpule i kēia lā. No laila, ʻo ia kuʻu moʻolelo pōkole. Nani loa, keu hoʻi kēia mea o ka nōhie. ʻAʻole kākou pono e pono e nui loa i nā manawa a pau, he koho ʻana i nā mea nunui wale nō, ʻo ia wale nō ka manawa e noi ai i ke Akua, ʻaʻole. E like me kāu, no nā ʻano mea like ʻole o ka nohona, no nā mea nōhie, no nā mea nui loa o ka nohona, ua hiki ke huli i ko kākou alo iā um, i ke Akua. Mahalo e Kēhau. Pehea Kawehi, he mana, he moʻolelo kāu e kaʻana mai ai? ʻAe, iā ʻoe e hāpai ana i kēia nīnau, ʻupu aʻe ka uh, kekahi haliʻa no koʻu wā ma ke kulanui o um, o BYU Hawaiʻi a a iaʻu ma laila, ʻo ia ka wā e hoʻāʻo nei ʻimi i ke ala um, oʻo ke ala mākaukau no ka ʻoihana, noʻonoʻo pū ʻia ka um ka male ʻana paha a i ʻole hele i ka misiona, hoʻāʻo e hoʻoholo he aha ke ala kūpono no uh ka mea a ke Akua e makemake nei. Aia ka makemake a Kawehi akā ka hoʻāʻo e pule iā ke Akua e noʻonoʻo he aha kaʻu e hana ai me koʻu ola. Um, a kēlā me kēia manawa ʻoiai noʻonoʻo wau i um, i ke kāne aʻu e male ai, ua hoʻāʻo wau e pule kēlā me kēia manawa me ka ʻōlelo, e ke Akua, e ʻoluʻolu, e palekana iā ia, e mālama iā ia, e kōkua mai iaʻu i mākaukau wau a maʻemaʻe e hele i ka hale laʻa, kēlā me kēia mea. Um, a no laila, i koʻu hoʻolauna ʻana i kaʻu kāne, ua ʻano paʻakikī no ka mea, ua manaʻo, ua ʻano, uh, pehea e wehewehe. ʻAʻole wau hemolele, a i loko o koʻu nāwaliwali, koʻu hemahema, a me koʻu ʻano kanaka, ua mana ʻaʻole wau i noʻonoʻo e male i kekahi kāne haupia. ʻAʻole wau i manaʻo iki. Keu hoʻi ʻo he ʻo au hoʻi ka pelekikena o ka hui Hawaiʻi ma BYU no laila, i koʻu um launa ʻana me ia, ua ʻano pā koʻu naʻau a ua ʻike wau i kēia ʻano lamakū i loko ona. A no laila, noʻonoʻo wau, ke Akua, kēia ka ʻoiaʻiʻo, kēia kou makemake. Um, a ua pono wau e nanalu a no kālailai, noʻonoʻo nui no ka mea, ua komo kekahi ʻano hihia i loko oʻu me ka manaʻo, pehea lā e ʻo, ʻo kēia ka makemake o ke Akua, ua ʻano um, kāhāhā wau me ka noʻonoʻo, ʻaʻole paha. Um, akā, me ka nui o ka pule ʻana i ke Akua, ua hiki iaʻu ke maopopo pono. Um, ʻo James hoʻi, kuʻu kāne, a ʻo ia nō ka mea e lawe iaʻu i ka hale laʻa. A ma muli o koʻu pule nui a paʻa um, a pā ka naʻau a hiki ke lohe ʻia i ka leo o ka ʻUhane Hemolele e hōʻike nei i ke ala e koho ai. Ua mamake wau e hele ma ka misiona, ua haʻi wau i kaʻu kāne, ʻaʻole anei ʻoe e kali, kakali iaʻu? ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole, kala mai, makemake wau e male. I was like, ah, ʻo ia kā, no laila, um, ua ua komo wau i ka pule a ua ʻike wau ʻo ia nō ke koho e koho ai a nui ka pōmaikaʻi i loko o ka hoʻolohe ʻana i ka ʻUhane a ua hiki ke ʻike i ke aloha o ke Akua no ka mea ʻoi aku kona maopopo ma mua oʻu ua a i kēia manawa maopopo leʻa iaʻu um. I kona aloha nui, kona um makemake e hoʻopōmaikaʻi mai iaʻu me nā mea ʻaʻole wau i noʻonoʻo iki ai. No laila, ʻano lōʻihi kēlā moʻolelo akā ʻo ia ka mea i ʻupu aʻe mai um kēlā wā aʻu i ʻano pule a huli i ke Akua no ka haʻina. A iaʻu i paʻa ai kēlā haʻina, ʻo ka mea nui e hahai a e hana a, a pōmaikaʻi ʻia ke hahai ʻia ka leo o ke Akua. ʻO ia. Mahalo nui e Kawehi no ka mea, ua ʻikea ma kāu moʻolelo e like pū me Iosepa um, Kamika ʻeā. Pule ʻo ia me ka manaʻo na ka na ke Akua hōʻike iā ia ʻo ka ʻo ka ʻekalesia hea āna e komo ai, eia naʻe, ʻo ka haʻina, mai komo i kekahi, ua lalau aʻe nā mea a pau. A e like me kāu i loko o ke kāhāhā paha o ka haʻina, a ma muli o kou a ma muli o kou ʻiʻini e hahai nō i kā ke Akua iā ʻoe, a pōmaikaʻi maoli nō kēia manawa. A pēlā kākou a pau ma ka nānā ʻana i i ka moʻolelo a Iosepa Kamika. Um, mahalo nui no nā moʻolelo, no laila, uh, aia kākou ma ka hopena, aloha kākou e Lono, mahalo ka hui, aloha kākou. Uh, ma ka hopena nei, then, ʻo ka panina, ke pilikia kākou i ka nui haunaele, ai o ko ke ao nei, a i ʻole ma kekahi ʻano kānalua, hopohopo paha, uh, a he ʻiʻini nō kākou e ʻike i ka ʻoiaʻiʻo, ua hiki ke hana e like me Iosepa, ʻo ia hoʻi, ua hiki ke nīele aku uh, me ka haʻahaʻa o ka naʻau i ka poʻe a puni kākou. ʻO ia hoʻi nā mākua, a ka poʻe aloha nui ʻia a puni kākou, ʻeā. Ua hiki ke heluhelu a nanalu i nā palapala hemolele a a ua lohe ʻia ma nā moʻolelo i hāpai ʻia aku nei, he ʻoiaʻiʻo nō kēia, ua ʻike ʻia kēia mau mea ma nā moʻolelo i hāpai ʻia e ko kākou mau hoahānau. A ua hiki ke nīnau aʻe i ka Makua aloha, a ma muli o kona aloha nui, nāna nō e hoʻonaʻauao mai iā kākou. A ʻaʻole paha me ka hihiʻo e like me kā Iosepa, ʻaʻole paha ʻo ia i manaʻo pēlā kekahi, akā me ke kala aʻe o ka noʻonoʻo a me kona mālamalama e e naʻauao mai ai kākou. No laila, mahalo kēia hui ʻana o kākou a piliwi nō wau i kēia mau mea a pau. ʻAʻohe oʻu kānalua ʻo Iosepa Kamika nāna nō i i koho ʻia ma kēia wā o ka hoʻāla hou ʻana mai o ka ʻEkalesia o Iesū i hoʻokumu mua ʻia iā ia ma ka honua a ma kēia mau lā hope nei no kākou i pōmaikaʻi ma kona inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kaipolani a ka hōʻike, ka hoʻokele ʻana mai i kēlā haʻawina. Um, ʻo ka waiwai o ka nīnau, ʻeā, ka nīnau aku i ke Akua a, a me ka manaʻolana pū e hana i kāu hana i hiki ke hoʻomākaukau ʻia no ka haʻina. No ka mea, e, e loaʻa ana, e pane And ʻaʻohe pilikia o ka nīnau. ʻAe. Ka nīnau ʻana ake a me ke kupu ʻana mai o nā nīnau a me ke kēlā ʻano mea i loko o kākou, ʻaʻohe hewa o kēlā. Pēlā e ʻimi ai kākou i ka naʻauao. ʻAe. Mahalo. Mahalo. Um, a no laila, Makemake e pane ʻia kēia hālāwai nei, a makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Kawehi e e pani kēia hālāwai me ka pule. Hiki nō e hoʻomalu kākou e ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia hui ʻana o mākou, ka Hui Kula Kāpaki. Mahalo hoʻi iā Kaipolani no kona hoʻomākaukau a hoʻokele ʻana i ka haʻawina o kēia lā. Mahalo um, i ka laʻana o ke kāula um, Iosepa Kamika no kona uh, komo uh, i ka leo pule uh, e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo, e huli i ke Akua, e ʻimi i ka. hoʻonaʻauao i loko o ka leo pule i mea e kōkua iā mākou e hana i nā mea pololei a i mea e hahai i ke ala kūpono. Nui hoʻi ko mākou mahalo iā ʻoe e ke Akua no nā pōmaikaʻi a pau. A eia hoʻi kā mākou leo pule e hāpai nei ana i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Hui hou.